Assalamualaikum. Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Bandar Pantun. Pantun CGI. Ikan gurame, ikan tenggiri, yang ada cuman ikan teri. Lu rame-rame, gua sendiri, gak bakalan gua tinggal lari. Cakep. Ikan patin, ikan tongkol, enak dipandang si ikan cupang. Omongan lu nyakitin bikin dongkol, ntar gua tendang nyebur ke empang. Cakep. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.